Halo, halo, tu Brzoza. Jaka Brzoza? To jest chyba pomyłka jakaś. Hasło. Ale to są poważni filmowcy, to żadna Brzoza, proszę pana. O czym pan mówi? Do widzenia, panie. Z Radomska, on w Gorzelni kiedy pracował. Ja go tu uruchomię, trochę pary to może zostało. Zobaczyłem. Nie? 928 rok. Tak się ostrzy na skórze. Później się wyjmuje, zakłada i normalnie można golić. Ja wykorzystuję sytuację, bo nie miałem czasu się ogolić, to przy okazji też. To jest harmoszka Płekasiapskiego de Bremza sonato. 906 rok i to jeszcze gra. Teraz zażymy sotować richtig. No, zawsze mi na zdrowie. Ten co zdrowie. nie zażywu to baci, to nic nie znaczy. A co to jest za motor? Ten na przykład. Ten akurat ma ciekawą historię, bo to jest na zdjęciu nauczycielka, która mnie uczyła do podstawówki, pierwszej klasy. Jak miałem 15 lat, to ojciec ten motor kupił mi. A co to jest? To są kajdancik z kamieniołomów, zabytkowi, widać po wyżerach jakie to jest stare. To są na nodzi zakładał, a to są z wykopaliska już niemieckie, stare różne. Z wykopaliska, czyli ktoś znalazł, wykopał, przyniósł. Ja tak? to nawet syn gdzieś wykopał, bo też koparką robi, to znajdzie nieraz To pana coś syn to i liczydło przyniesie do domu, i hełm niemiecki. No już zaraziłem tym. Kaszuby z lotu ptaka są wspaniałe. Widzi pan gdzieś do kupienia silnik od śmigłowca. Dwa takie mam nowe. No i wiadomo, że nigdy się do niczego panu nie przydadzą, bo śmigłowca pan tak nie złoży, ale pan to kupuje, tak? Ale jest ciekawe to, nie? Jak zasada działania, to jest turbina. Tu nie ma tłoków, niczego, to jest turbinowy. Ale pan ma wiedzę. Potrafi pan opowiadać o butach z drewnianą podeszwą, no. To, o co się wie, to się, do helikoptera. To, co się wie, pamięta, to się mówi. To są ziarna do zboża mieleni w czasie wojny, to sobie chleb piekle. Ale Niemcy nawet zabierali te kamienie, żeby rolnik sobie nie robił chleba, mąci. Skąd ta chałupa się tu wzięła? Najpierw był pomysł na to, tęsknota za taką chałupą, bo jak miałem 10 lat, to mieszkałem w takiej chałupie i była rozbierana już. I później przyszło te wspomnienia takie i człowiek marzył tym, taką chałupę muszę zrobić, postawić od nowa albo coś. Ale się udało w Załężu, niedaleko 3 km stąd, bo już zapadała ta chałupa, trochę dach zniszczony i nowy mieli dom i ta była na rozbiórkę. I udało mi się od nich odkupić to, rozebrałem na miejscu, przywiozłem w częściach, w elementach tutaj, belki, wszystko naznaczone i tu zacząłem stawiać to od nowa. Na łące tu nic nie było. W ciągu 13 lat wszystko powstało, bo tak jak ja miałem żwirownię, robiłem, to nie miałem czasu na to w ogóle. Rano wyjechałem, wieczorem przyjechałem, a dopiero
później tak tęsknota przyszła za tym, że rzucę tą żwirownię wszystko i będę robić to, co ja lubię. I zacząłem to robić. Ile pan miał lat, w którym, kiedy postanowił założyć to muzeum? Przed 50. Przed 50. Ja, gdzieś 48, gdzieś w tych latach, tak gdzie wtedy na 50 to jeszcze tu tego nie stało. Tego domu, sali też nie było. Podobno mężczyźni między 40 a 50 zmieniają swoje życie. A to jest możliwe, bo jedni tak się widzę po rozwodzą, siebie. szukają młodych dziewczyn, a inni zakładają muzea, tak? Ja, to jest wszystko możliwe, ale ja uderzyłem w co innego, w muzea. Ale to jest też choroba. To też jest choroba? Ja, jest pan uzależniony? No z początku było tak, że żona już krzyczała, no bo to były grube pieniądze. Kupić maszynę parową, 80 000 dać 100, to jest duży majątek. A w domu człowiek żył, no nie pozwalał się tak jak inni jeżdżą za granicę i luksusowymi samochodami jeżdżę starym autem, nie? Bo człowiek w te pieniądze, jak widzi, to musi kupić. To nie jest to, że poczeka, jak się ułoży. Aha. Tu jak jest coś starego się zdarzy, to trzeba kupić. Kurwa to. Cesio, robia zle, wziąć od nos brudków. Masz coś? Masz coś? Uwaga, pierwsze mistrzostwa świata w Chmielnie. W kulaniu kółeczka. Kuler proszę pana. Kuler? Kuler po kaszubskim nie ma. Kul leżę. Dobra, 4. nie spieszno do żenazki, mięs brudka ma bawić, sam brus chce za to we chwilę. Mamy 48 rok, tak? I rodzisz się normalnie w jakiejś rodzinie, gdzie W jest szpitalu wyjechałem. w szpitalu w Wejherowie. I gdzie jest wtedy twoja matka po urodzeniu zaraz? Ona był transportem i pojechali do Niemiec chyba, a z tego transportu zabrali dzieci. A twoja matka była Niemką? Niemką jest do tej pory, po polsku nic nie mówi. Rozumiem. I siostry też. Rozumiem. I matkę zabrali transportami. I z tego transportu dobrali dzieci, szóstkę dzieci, po mróz, zima. Rozumiem. Wyjęli To szóstkę dzieci. szóstkę dzieci. No. Między innymi ciebie, tak? No i ja i brata, bliźniaka, nie? Mhm. Jeszcze 4 innych tam dzieci. Tak. I wtedy, wiesz, dali do szpitala, że szpitala ksiądz ogłosił, że są do adopcji dzieci. W Wejherowie. I ta matka właśnie mnie adoptowała z tej rady. Ta druga matka. No, ta co mnie wychowała. Okej. A co wiesz o swoim ojcu? Nic nie wiem. Nie znam ojca. Oj, tam przychodził jakiś facet niby do nas do szpitala, jak myśmy mieli 6 miesięcy. Jakiś tam czerwony pasie. Lampasy na spodniach. Nie wiem, jakiś oficer polski, czy niby żona miała nas z nim, nie? Podał się za waszego ojca, tak? Tak mi mówi właśnie ten ojciec Mariana, brata. Mówisz, on miał inne nazwisko, ja miałem inne nazwisko. Byliśmy przepisani. On miał Ulatowskie, ja miałem Grünholz. Przepisali na swoje nazwiska, nie? Rozumiem. Dlatego myśmy sobie nie Bo wyście wiedzieli. trafili do 2 różnych rodzin Tak. i jego rodzina dała swoje nazwisko jemu, a twoja... I 8 lat była Polska, Tobie. myśmy sobie nie wiedzieli. Okej, Przez przypadek? ale jeszcze wracając do ojca, to ty nie pamiętasz tego, jak przychodził, tylko... Nie, ktoś tam. I tak, był taki sołtys tam w Prusiewie. Prusiewo to jest miejscowość przed Żarnowcem. Tam były jakieś tereny niemieckie. Tak, Prusiewo, Bieszłucina. tak. No. I ten właśnie, ten znał matkę i ona tam pracowała na jakimś PGR-ze gdzieś, wiesz. I tam niby nas tam, wiesz, Czerwone lampasy to mógł być żołnierz armii sowieckiej. też mógł być. Nie wiem, a ja po rosyjsku, umiem po rosyjsku. Czyli jedynym tropem na ojca są te czerwone lampasy. Tak, nic więcej, nie znam. Nic więcej. Matka się nie przyznała, z kim nas miała i... tam, Matka miała z nim romans, czy była... nie wiadomo, wiesz, różnie bywa, nie? Czy zgwałcona, czy tak, nie wiem. Co jednak było, nie wiem do tej pory. Ty założyłeś, nie wiem, nie chcę powiedzieć szopa, chociaż to w sumie szopa, ale to Mini skansen. Tak, mini skansen. Jak to się stało, że tego zrobiłeś? Tu były kiedyś koniki, była stajnia. Koniki się skończyły, dzieci nie chciały się zająć koniami, nie miał, wszyscy nie mieli czasu. Ja jestem już tu za stary, mam 70 lat, koniki sprzedałem i chciałem dalej coś robić. I zacząłem myśleć, żeby tu zrobić jakiś skansen, żeby nie zapomnieć o takich rzeczach, jak co się kiedyś robiło z młodych lat. Ja na tych wszystkich maszynach pracowałem. Jako młody chłopak. Wiesz, no nie każdy, kto ma wolną szopę, bo koniki już przestały być atrakcyjne, zakłada skansen, nie? Tak. Nie każdy to robi. No tak. A ciebie trafiło. No ja muszę coś robić. To lubię wszystko. Ja zawsze coś i sportem się zajmowałem i teraz z tym skansenem. Już Musisz mieć hobby jakieś. Mało lat zostało, trzeba wykorzystać. I póki się człowiek jeszcze rusza, bo różnie bywa w życiu, nie? Dzisiaj jesteś, to możesz nie być. Ja chcę coś, żeby zostało dla moich wnuków, dla potomnych, dla znajomych.
Żeby to nie zaginęło po prostu. Pamiętasz te książeczki? No widzisz? Ja pamiętam. No ja też. Toporek, wszystko to, naty stare, o. Pan Kazik wszystko zbiera. Tu jest klatka na myszy, wieloczynnościowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć myszek można włożyć na tym. To od razu Tu tak się- podchodziły piątkami. Tu są młynki stare. Tu jest Nożyczki do strzyżenia owiec. do strzyżenia. Bardzo ostre, jeszcze strzygą. Trochę się nie schodzą. No nie, to one się zejdą jeszcze. Tak? Tutaj różnie, jeszcze rozchodzą, schodzą. O, i się zeszły. I się zeszły. No, wszystko do tego. Miałem taką starą rzecz, to jest przedwojenna jeszcze lutownica, zobacz. To kiedyś było, tu był żar tutaj, tu była nafta i tu się pompowało i się lutowało tym. Bardzo stare, A gdzie był żar? po niemieckie. Tu, na tym. Ojej, to Tym. wystarczyło przechylić i już... Nie, to cały czas chyba. To tam wiesz. O, tu jest, od Pawlaka. Sierp. A nie masz młota? Tam mam, tam byśmy młot. zostawili. Jest młot. O, masz młot, sierp. Nie wolno propagować symboli komunistycznych. Ale są. Ja tego nie To zrobię. jest młot specjalny do butów, do szewiecki. Tu jest kopyto do naprawy butów. Mój ojciec jeszcze na tym robił, buty naprawiał. Mikrofon przedwojenny, który działa jeszcze. Nie, on nie działa. Działa, bo Nie. podłączyć ci mogę. Tam, zaraz ci go podłączę. Zaraz ci go podłączę. No, założymy się? Jo. Jestem bankrutem. No, Nie mam miliona złotych. To mi się podoba. I co? Coraz ładniej. A co mi zrobisz, jak ci nie zapłacę Weźmie cię w miliona? naturze.